tung macayla sroha merhitei roro kami dison aka hula-hula muna songon na mangalehon aka hatanauli hatanadenggan marhiteon ulos Panginoon nami di tangyang nami tutuat tapat dengan basay anggia tu aka arinanang rotu tu tor gabi hamuna diaka ulau muna maranak marboru hamuna jadi na perpudi si dohonokku dangadong helaku boruku na tamat na berkeluarga molo presiden si Jokowi pedang tamat berkeluarga harus bertahap-tahap terus justru disodoi tadi dituntut harus berpikir yang jernih harus berdiri yang teguh ahama si pangidota asa buira boton bargugo ya Tuhan edo iko margogoro amu mangido tangiang tutuhani asa didongani Tuhan tamuna dinalau mangalugahon keluarga munon tu aka arinaneng ro anggia matutu di tangiang nami anggia matutu keluarga gabi sitiruon helaku boruku tutuluan narion jadi songon hatani na tua-tua matutu do nokku asa arirang asa bagok mainana marharirang di panggonggonan badamu matong naso jadi sirang todimu ma marsi gonggong matutu bitang narumris obun nasmorok didolok di Purbatua anak piatong riris di boruku borupe nang toro matutu asa hudul maina padopak tapahan di perdalanan di ngulumuna jupa matung na niluluamuna jala jupa ma nahani Islam amang permusik baijo ahani arote aro do surata oh diutur sanggul ina very kudus dorwata kan ido baijo asa neng ruami wangulosi helana mion baik namang permusik asa bak dede ka sanggul ya lakon diutur sanggul baik
Ando peta pagajang jaga. Oke mak, saya hukum arang noe. Sakita. Dang dengan tiuta. Jadi songoni memang permisi nami. Ala nungga sipul pasata milos nami tualakon. Baik mahasata ni, baik los tujuanai. Tulapan maju kamu, tulapan. Japamu matiokmu. Pertikian dulu pas tawi tu dekat tubuh nami. Lau dapat tawi di son dohok baru nami. Upasa matu raja bolon. Jadi maulate mak. Maulate rituate maulate nang diamuna. Dongat tubuh nami naro siapa di pasogit. Taril mobil manihita namar dongat tubuh. Narong di desa Kajumato gubaru bere bere. Alang asa partikia tuita Roma ita salu natu sabutima. Sipatannya kamu minum. Ya kamu. Tabajane matuson. Ini akan nak nami rotuson. Tabajane matuson. Ini begini suarai. Agoy, kita mulai. Dengar kamu untuk ngerok rapapmu iba. Jadi songonima di hamura jani dongat tubuh nami narosia boni pasogit. Bolo petu songono parjong-jong nami dongat tubuh muna. Di naroho tami nama sair borhat tubuh dolo sanggul sian atasnya tua-tua. Upa botoh do tuhamu torok dohami di sodok boru. Alai sesuai dok nahu jalo hami dong. Sinamu oni borutai nalau si pasato namete. Pasongoni masih donon nami tuhamu anggi doli nami narosia bonin pasogit. Song katanya betua nama do napuratano tano maranging marsiranggongan. Hamunan na tinggal libonan di pasogit kami na tano dairion. Berat tapi beda udah otor ditai marsigongkoman. Songoni masora nami. Jadi di hamuna amang boru nami raja simamora. Bolo parjontok nami saunari. Siak kami hula-hulang namar dongat tubuh do nahu patorok kami narosia bonen di pasogit. Iya tulang. Bolo pertikian anongan siap bonan itulang tong do terida hamiate kemang beruate. Gawe tulang. Jadi maulate mari tuatai marolo polo barang nang tondi. Tarbulu bobi mari bere nami sial di disonate. Bolo huweter kami salelengon hitana sahuta. Kubere kami do alai nomor haso takko bere. Jala audong ambu di sok kubere kami do lak situ sehat nama ho. Jadi do semaruham boru ni damang uluahon lugar rumah tanggam di bagasat tikion. Bolo nama rumah tangga udang adok katabatan. Alai pesan ditulang songo dia mahatan yamang pendetan kanina di bagas joroi. Ima pa husor di namang lugar rumah tanggam tuakang ro. Bolo tong nakagulus na si pasaton nami. Dalam nami doon lapas satu paso-paso anggo na manahapo paso-paso. Tuatay do tuaka arenang ro. Asa tungagia masong gajaring gajang niuloson. Barita gawe di beku do baru ku tuaka arenang ro. Songotor rabu nilosima torok di piparmu tuaka arenang ro. Nungatong las roha nami. Jala hubati dia ko kami daulat tasadarion. Merdala doh dengan ima bahasa di Tuhan. Natajalo di pertikianon anggia ma sisa daur torok boru nami tuaka ro kapasu-pasu nang ijalomi apa meri di persebuah mutua ya inga mutua kanro sidi sulupap kami masuk kata ni nama tua nama dok asa porta mata di area sakawistaran jala porta ma batal di bulan sia kasudutan nung mga lugar rumah tangkap pobere di bagasa tikot boru nami di pasu-pasu Tuhan marihamu tuaka anro
tu anak nabarwatahi jalaboru takas jabulan. Waduh perihata tabasa kita sadameta. Jadi tu semua dia be urus ake le peli ate do itu la semarwa mate semua ni macam amang pada nami pabor hatami do uning udang kami la pasatun ulus sami anggia di sahapon nama tade beta kapasu-pasu si jalon di bere nami do poru nami atu kandro apa di persabuan na tuat dia benar bana manggodang kompetisi Gak memang. diulat dari bagas sesadarion anggia ma masuk-masuk kaya ari negro di sapa di batama aka pasu-pasuna si jalon ni berena bidok porunami tu aka areng soni mamruna bu pasata libatkan amang nami astenau ma itu tu batu panwatan ba kodang nami situ tu pada uru hasatan pasatami Tuhanmu untuk nami. Mudah aja mejamu. Haha doli nami. Jadi sonari Tuhanmu baru nami nama teh. Anggon bertele pas don. Diamu iboto nami lain nami. Pertikian di pasatami Tuhanmu. Dia uluan. Uluan nama ponot dang uluan di uri ada. Uluan di Borwon. Maroi. Dihita baru bere ibebere sulema hita namar gorbor roma hita tusor songsongni nang simaduan iboru sekaligus mahita namar gorbor Adi tabaru
Banjo panong nih, esok na do wereng boro. Dos rohata, ngai sobe ita, sudi. Dos rohata. Diamu haha anggi. Masuk dulu Bang Nilo. Hela. Mulau bere do. Boru. Dos rohata. Nggak sadar rohata. Tuh, dos rohata. Jadi song lido dio anggi. Barang nabo hape, aju mulu hame marumah tangga. Jadi molope nama muka rumah tangga on, nangadong na tamat, molo tamat sekolah do. Kena hodok di sianggi masih jua mahaunya dua. Molo tumpe hurang anggikon mamora diha hurangan nai ajumaiba. Molo tung hurang pe anakon si mamoraon anggi ajumaiba nada. Ido na paling diutamahon di rumah tangga bersiap jual tang yang nami mah tua mata dewata anggiat tutik kinamang ihuton dilihat Tuhan diham situ buni anak do situ buni boru tuak katik kinamang ihu gogo hamu na mangula sarongon lang kamu unang marsigat tu kamu tuna tua pas roh aku di si mula tungadong nahurang di keluarga sotung mangalualuho tuak kada tulak dan kira aluhum masude tutuhani asa tuhani lamang alehon pasu-pasu diho unang bereng nilainya molo harga dina huwag kami terlimit do ale holong nasihat Tuhani roham itu bestamod kalimit ima sidohonon nami Tuhan ki molo tumadong lebih kita menebay hataon song lima kita salong mamsita diamu namaro nami alaburu namon noaengon namarti musima doa asa marti musima kaburu tu
Oke. Sama saya Ibu. Jadi sonima nakaning akka paribamu sude. Hampe tonggo paribamu. Imane betul ni abangmu sakabajulu. Jadi bobuang baru ninggolan do apa nama lu kok. Aupe baru ninggolan do nawala. Berarti apa udah kan? Jadi udah sakit-sakit koro tu jabuta. Ete. Dah? Jadi sonima ala berangka sakabajulu do mai. Tunggu dong sakabajulu dibuat bang. Sonima nang tulekku. Partoba. Omale rombongan dewan ngelam. Sakabajulu. Nah, kurang. Jadi otik sirohonokku dua lak minna dua sikoru iduluk dua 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 anak mamu dua boru dongamu baik. Garis Melayu dengan
ni pianggi naboi terpasahat kami di bagasat tekion las marohani badamu uli marohani turdim songon induk ni pasa madohono nami asabitang manarung iris tupun da sumarom idolo na berbatuan jujolano ditupat hatai situ anak iris mau baru terok lo kamu matong sorong batuan matutu asa upah dua hari asa songon na bardalan asa pakak hortang si bulung lilata tu dia pe mangalakang giku saya dapotan kakak saulian asa sahak masuk usaha tu betian deling mahita mangulu jala sahak ma tupang kabe matutu wariam wakaborui Selinai songono nak kapariban sama joget juga pengantin dengan berjoget songono nak kapariban mamerik pertikiak kita harus saya tildu be songono olo tay sumurun na budari olo oh itu olo oke boha kamu udah syukur nami ba Hei do, ada ulang pula tunggu kamu pengantin. Ido, sahat tu pergi buat atong. Ido sahat tu ido. Mau lihat Ido. dia mau per musik nami. Ido jalo ido. Oh, dia bawa. Kirang-kirang ima, bek kamu. Jalo pergi buat jalo. Tidak. Tidak. oh no asa tamerek tikiak kapariban Iya. Lihat asai ini. Ido na merah ido. Lagi asing ngomong. ada orang sesah tu Rosa di Padisika. Rosa di sian keluarga besar marga lubang gaul sedulur sambun parjolo madok mulia tedoa ami tu rombongan nabi non helakku narong di kabajulu da arong di utaon do pariban ni helakku molo tumpe hela tong dia kapariban ni hela namin adong hurak kami
Di tersiwa di ulau tasada remar banget jumahamu dihami. Di harumuna pariban ni sidanggang helaku do rombongan na do simanik. Badok mulia tema hami kamu di siala uli dengan di pabena muna di ulan ni muna mar pariban. Saka badok mulia te sian han marga keluarga besar marga lubang gaul mulia te. Udah cuma tulang. Mulut ya. Jadi bahwa adong dopena kiriman asa tabat hula-hula tenon. Pasaha jo beladong kiriman 30. Asa tagorak ka hula-hula ta. Hah? 12. Songonina dihita hasuhuton isok kita baragi peparan di opu diapari terlubo lima peparan di dopung opu diapari sok kita asal warara di udah lata las songonima dihamuruna horong di hula-hula nami purba simanulang molarong akapangulian nami pertikianon di somahmu goro habyak kerajaan nami asaromahmu pertikianon pasatay matuamu amang padde nami dan robak kahula-hula nami pasa akaulos hado hatanoli baijo panamu-namuan nai upasatay madi hamu hula-hula nami saluhutna di rohanami nian raja nami dia muhorong nang ulah nami si majutak sator tora mamu raja nami uba udah kai madi nikot yang mersuara mu raja nami si majutak wah tuh sator badu jadi melate ma amang buru di hamu amang buru nami lubang gaul ala nang ro gora-gora mu tu hami molate ma jadi songoni ma nang dihita aka namar dongat tubuh si majuta istul sarina sok songoni nang haduli nami si haso pada bata sok songoni nang iduli nami tu meruji hutagaun asa marna tapak kita sisa ada udura kita sisa ada hasahata kita nala pasahat tutui ibe bereta aka pasu-pasu nauli aka pasu-pasu na dengan marhiti-hiti aka tamiyangta tarsongoni ma lumobi ma di inong naburju dinong nami berhutang saksongoni aka boru nami boru ni sopadebata boru ni si majutak sikul serina saksongoni nang boru ni tua meruji hutagaul asa saudara kita na boru lao pasahaton aka pasu-pasu nauli itu aka bereta songoni ma hata siap kami hula-hula muna mau lihat ada raksasa ada ketua hula-hula nami lasongoni ma dihita terlungo bima poparan ni dopungi opu diapari isok kita poparan ni dopung poparan ni opu diapari alana nek tipasa hula-hula tame ta pertikianon atur hamu maka nami perhudul muna iya alai songononan non bungsi dengan nonak karaja nami oke dia opu dio omak komad datas no itu di lau so roho ketua sada oh lo hula-hula nami puru bana sesimang rosang songod dia buce karaja nami tulak na wasawa
Saudari bapartikiadon di ulauton dan apa sa ulos samu tu beremuna manang na boru nami hela nami aro beraja rabi ngai sabe purba. Jadi mulia teh mamang di gora-gora muna nungara di behami purba nasias mangarosak. Dua kita arade kita iso. Jadi tersokono ma perturdingna molamang nabo HP marbona do sudah ulon habona anna hasatan nano simajutak purba si manulang habis si kamarulu manulak kahulan nami ate. Oke, jadi songoni mak dia mau hula-hula nami wah lanjut ma pernah. Jadi songoni ma dia mau hula-hula nami luhut namamu no panggoroyani akatulang asa tungdingga nakapasu-pasui liano muna tu beremu naon asa tunggang kiat marparbu ya kapasu-pasu muni akaraja nami akatulang na lagu tungtakasma dokon datulang aka hatana uli hatana ringgan pinasa ma pertikianon tutulang nami. Jadi dosar hata dihita ka hula-hula ni amang beruta lebang kaul dihilala rohanian asa marpun dalam mana takas dihita akan namar hula baru binasa ma jumolo molo tumbui pangidua rupani sa kami hula-hula ni lebang kaul si majutak hami ma perpudi asa berngong memahami di ibereta di apalatikyon. Jadi upasat kami mapakatayonon jumulo tusaluhu na hula-hula ni pamurut ka amang burut ka lubang kaul jumulo ma siya manang namarus ni rohama siya tulang purba doa ka na asin sunganima Maulia tema tulang na basa yang gue dipasu-pasumi dek kesuhatan nih alai nama mereng bayi tadi tikiak kerajaan nami mau lo petuk kamu kapalani totor sisada totora mahamu di dok ruanami ya kapergeling ngomuna boa katulang sisada totora mahamu mamer kita ditiki ala do jonok dohitan non aka perdelan non alanang alam bot ari ya kerajaan nami pangirwan nami sanok sisada sultan sisada totor ma kerajai mau lihat jadi melatih madia manggur nami alai dang meras dukia nana asing hamisi si majuta jadi ikon hula-hula muna do mangalusi hami jadi si dok itu akah hula-hula muna nasi jadi sonari dia mu rompongnya ka tulang nami akan tulang sonari upasanga pami jala upasatan seperti kianot pamu kerja nami jadi saktai ma di duluan na pirsangapan mau lihat ma dia mu kamang buruh ido tutenggan na jalai kasuna di pasang apa kita di ulang temu ma dihitan mai hula do tulang takas mai berhite ulang non namar hamaranggi mahita alai di rohani pargelengot ta lubang gaul asaseda akadalan ni pasu-pasu tu beretta tu iba beretta sedama siro hata syakida asas songon ni na itu dua sera silop pagarong dua silop bawi tu sera pehina na makatahon sude ma dapotan uli upasa taima tu hamo amang na itu dua ima sia suara sia kami purba na sian simangarosang jadi ima suara sudi sekoludani amang burtahu lubang gaul mau lihat ma tutu dosor hatta ido songon ido ni akan ada dua mol baris-baris ni gajaina di rura Pangaluan molo dunggo madok hata karaja haduk gol dang oluan molo dung oluan ikon dapota ma aka pangamuan dos marhata te lah songon idok munaina kani tuksa dape silopa gadong dua silopa puli tuksa dape hita na makatahon sudi mahita
aka hula-hula ni amang burta lubang gaul nadapotan uli batu si dok buti ma jadi do semarohan nami amang borur lubang gaul hami saluna aka hula-hula muna nunga marus roha tuk sada fi hata sada fi hami napa satu kata ba tuk ulima rohamuna macakon aka pasu-pasu nami saluna nang tamyang nami moliate mamang buru jadi satabi gudang ma ala dison auno apala